fo le nei tai fo le no fo male anga le yo tato tai sili ia ile aso nga fua aso nga fua fo i ole masina le nei po le aso amata nga wenga aso amata nga wenga pe ona yai ia wa lama fai ufo le masina o February ia le tato faso solo ma yai ile fai unga fo le masina no na luo ni tau sanga ia ai fa filo ile mo so tato o tunu no se fo manuia no fo lau ile nei fo i aso o tato au le mai ile alofa male anga le leo tato mtai sili ia tato tonu le anga ma fa moe o lo tau fai tu sai tato i fa manuanga ia ai ngata ile o tulanga le ola ma malosi ia fa wo i tu te ma faiwa e pe ona basani ai ia fa filo ila le nei tai fo de swafa ma lo tato ri fa le sukriso ia on fai foi ona tai tai mai lo to soi fua ia basiola vai foi o le nei fatawa le o tato tara no ai ile nei tai au ina o 5 minute te ai le afor se fulu i samonei ia o tengi na wa ia samonei o mal piso tai au ia sa usu foi mo e fai ga ma sanio mo modio la fa na da ova ia o le mele ia ke aro le fiku wa ke le sa ngol wala o kala ve lo poroka ar tu langa le tau i samonei le tu langa le tau i samonei ia ko va vai mai ule nei ko makua i mangingo maua le lavi ia le atua ile nei aso mata o fie pe ona iai ia wa atangia mai wa uma foi tulanga lo wa le tau pe ona iai ia le wa maua nei la wa tulanga i tanga mea o le si mea le wa makua i fau i ainga kele kanga mea ia ai le ngata ile ia ole si kau fai ki pala o le kele o le vai o ka le mau mea kele le vai koa kele le pala o la pisi i lunga le awala ia ai fa fitai le tua le wa maua si lao le leile nei le fo wa to sulu mata o fie mai ave o le la ia fa fitai fo ina ti mua na maua le nava ia so tuana yatu ia ma le weekend ia e tu sai fo i ma ia ngava ni vai le manava le aware fitato fo longa fo le ni tausanga ia po atu mania wa o fo ki kele muala ia ro fo uki swava ia mo foi la ia fo ma pe pa ia la uki swava ia ma ro sai fo tu langa tato ele tise sa fa pionto e ola mato pito ana poele ta ina ri tu la sfumatasi sa fa peona to ola mato pito ina ua mor so ta inga mai le mtanga luenga ia pole malos anga ta ele tise va nga IPC ia olo to fa solo na fa ola wa ia tu sai fo imana fa nga solo nga ola to nga luenga masa ia fa petai la ile nga luenga fo ia ana yuso to fa fine sa nga luele po ana po ia e tu sai fo i mara tulanga ile toi fa fo isia ole o tulanga ile tise e pe ona masani ai ia la pe ona ia le fa mo fo i ile toi fa fo i mo le tise ia tulanga nasa ai ia le tua ia fa malo fa tai nga ruenga fa tai la tau tua fa pe so tatu tunu ia le na mafu ai ona toi fa fo isia tulanga le tise ia wan me monia ia o telefone sa yo le tunu i le mamalu ho la fenga ruenga le PC ia ele yo asi va henga ka le pere afi ele ka le pere le PC ka ko wafi io pe ona i va henga na ia ole si tulanga ia wa makwa ikele omo awala io kele omo pu awala ia ai ia lava le ia no fama le anga le tua wa mau ia tu timua ia martulanga i lolo ia le wa ia tulanga foi si maselele ia le botato o to sila mai ia le mata o fio le la sa mode ia ole tulanga wa afe ko le lita ia u mo pena to faila le te mana tua sa o tala no ile so to na ile tuua ile vaenga o nisi o alo mafana o le tunu o nisi wa faite to lua
ia fai whanau o lo soifua mātua ile tuua yo so tatu atunu i Samone ai malanga atu i ngaruenga whamaiteimu pero na iai le lasto na i te atu ya manisi malanga na muambo atu ile tulanga i ngaruenga whamaiteimu ai ua maua si whamtalanga i pekuna pasana wina ele tatu radio Polisha i Samone ia ua ia ile toa malo i ato ngaruenga whamaiteimu leo le ato e tipoti mai Samone ona ole le whamaoni manisi o vaenga ua whapea ona whaiaini mō lianga i Australia o Australia le tula i me tulanga le ia le mea la le whautua tua i lava ia iaini si le lopo la wari ia le whaukua ai upu vale mai le lopo la wari ia le bakuka ko whaukuanga hoi ngane ai pie pala ko vale mai si tulo wa wa ia isa o lianga runga mai kai e ka karakala ngoa mo whautua ai feika ma la lafo mai tala le toa tele ana ia ma whanau na yuso o lo inga runga mai te e tusi mai ma ro mai ma petai tapu inga si o tato tunu ma te tusi ai lunga i tato i tūlau rea le mea la le kupu mai le ko a manu leo le ako e whafoi mai o i la tou nei tango fia le ama malosi ma whioa i tāwane ele i laisene ele i pasi ina po wa foi nei wa kaungu Everest tala i Australia ia pore ane whainga Australia i la tou tūlanga i tūlafono tau tamaref o le whioa i ona nā i tāwane o le sola i tua mai no fuanga o loo api ai pe whamautu ai o iai la tunu umonga ruenga whamaitei o le mea le wheko i lau kala wae ele i longa o na mautu le nei mai o whapita hauli nei iai fo e mafuanga tātou tala noa mua la i nei tū lea na o whaptalanga mai ai la tō o loo ngā ruenga nua whamaitei le mafuanga e alai o na o ese nisi o alo mawhanau o se tatotu mai le apitanga o aroa whawaite ona o le tūlanga lei tūlanga wha le tonu o tūlanga yapi o siri ai a inga i Samoa nei o loo au mauai nei lo le tūlanga yapi ai maisore tausinga o le mea na le pi e a foi nei e maitauina o vaenga tonu na o loo mafua i ona o esena i o tātou alo mawhanau o loo malanga atu ngā runga whamaitei ona o le tūlanga wha le tonu ai loo tari tonu ai aini mea whaapea tutuku se i sota ia i rātou o whito i tonu i ai pe mo tō whia fo iso tātou mālo e ma ai ngā runga whamaitei minatu se i soka i fo ingane inga ia mawhai o ngā ona fo ia le tūlanga lea awae ai awara sola esi ia wa aina le tūlanga le lai ai o le la ambari ki poki e ne ai ama se fie ki e mai se ki poki awai le ngaka ki poki mai ai o le tūlanga le pe ona au mai 5,000 whaupopo malesi 2,000 o whaasalanga o lato sori ngā tūlafona o le 5,000 aia e le toi mawhai ona toi tūwai Australia se wa aila ia i le maualunga ma le mai mau o le avanoa ia le alawa wa tu tam fai to te o ese me male api ono tu langa fa ale tonu e pe ono to mai tawi o le ala o le a fa ina i malo wa vanoa i le si tai mi le lumanai e te toi fia malanga ai Australia e te toi malanga ai 5,000 ai lo se tai mi pupu 5,000 ai lo se tai mi pupu ai i lo utare tonu mala wa ai atu ia i le tu langa i mene ia e makua i mano losi au tu la fono mere le fautu atu ia te utou ai tu tere i malanga i nganu hoitei si tautua nā ma utou la tunu e mano losi atu la fono atu nu ura peo New Zealand Australia e le kukusa makako i Samoa Gay e le kukusa makako i Samoa Gay kako i Samoa Gay e kele a whaongala mi fatfata au atu nu ia nganga e sasia ia le ala le reporti le pe ona reporti le radio condition o lo i lalo le baba ainga ale official immigration
logo winga o le ana ba le sa le ba ya sol ngi ma fa ma tu la ngai pepa me pena ki poki mai lo mai la kongi ki poki mai lo o le tu la nga fa no o le mai mau o le ava noa io mai o se taro sanga fo e fa u ya tu tato malo ni matanga no e tono e fito i tonu ma ba e vale se i tanga i fo i tu langa o sanga le mbu na tato walo ma fa na ila tu i tu langa ngaro fa bai te wa o mele yai pe nga ka wa ngaro fa bai kai ai le o yai se tu langa le o tu langa i me o no fo yo tato walo ma fa na wo lo malanga tu io o le si kampangi o lo ta pena le no foi fartari malo o le si company e no foi fanua o lo ngalue ia e feololo mai ku masinga nge ya wa e ki ai fuama o la tunu ia o le mai tau te report mai ate ila to wa afia i mene sorry uso le mo mai nga ko kongi ka ilua so fenga luenga ka ikolua so fenga luenga mo mai ko kongi ko kongi nga inga ye ngofo o le ana le wingo ia mea o le ase mele le o le asau ma tangata whainga ruenga mo lona ai e li se mea e le ai ma se mea pe o tu langa le na le taratara no ato e nei vai ngore taia pe o na ripotia mai to avalu alo ma whanau o le atunuu pe o na ripotia mai tonu Australia ia ua afia ma o le a whasaune toe ki poki mai Samonei ona o tu langa i le sola ese ma le tu langa o api e pe ona au mau ai mano no foi na tunu ia au le sikula mole kulanga lo le onga le ai fau tu atu ai se ku ia lo fia i upia se e ko foi mai Samoa io e le masani na tunu mai ai inua o ye Samoa le te inu lo atunu io e au lo wingu ngaku e kire masangi ai io e kire masangi nga paule mea ia le mene mau o le loka o ai sau tiu suma le e loka ia oi e kire masangi nga ku man malo si o tula fono o nisi mai tawina na maua tu la mai fuala au pasai na tonu ola tu tabale pe ona reportia mai la vale reportia tava pe ona maua tu la mai fuala au pasai na tonu tabale sa pe o ye mo so ye fi ave ka vale nga ku ko wa ku nge si o ka ku kama ya ku ngu uai ka ko masangi ka ko kula fongo i runga la wala ai o ku nga ku so le ku so nga fa ye le so nga o ia ma fa ina ya tulanga i le tulanga fo ilea inga luenga fa vai tei e tanga luenga o lo fito i tonu mga luenga fa vai tei se to sila po mautu le tulanga o lo autovaa atu e o tatou tangata fa inga luenga e o atu e no nofo ma fa mautu na ilo le tulanga lea fai mai o le telo le au ngā e o atu i o pele fa inga o tatou tangata o le fa inga o mea ola se tu lou lava e oi ku ia i fale foi ngale le ngi fale ia wa isi ata ia ta pu e mai e le ngi fale o ngofo ai sole a le ngi bo fa ngofo inga ia lo mafanga o si ia ngale le o la ko a inga i sa mo ngai ngai lo le mero wa ko ngofo inga ku nga lo fa mai te ai mai se la vai Australia o Australia la va le o te le tu langa mi poti ma tu langa fa le tono nga lo fa mai te i api ai mai se le fa inga o to tongi ma tu langa mi fa pena a fa le tono fa tuanga mo to a fa pe fa le tono tu langa ia pitana ki rola o la fa inga ka ke ko ka sanga i wa ko si lo ko sa si le lo ko foi mai nge fa so ma ba e ke ola sa o loko e ke moe e pura o ke me ke ala e ke alo e fa la ulafo e pura o ke me ke ala ke ko la ulafo a ngafi io mai e sa o loto lo ma fa lai lo no foi na fai o le o tulanga i me o no foi a o le tulanga fa le tonu i le tausina ia wa sau le tupe na le lua so fa na luenga sau ko kongi ai le ngofo i le mele ngofo ai le ai se pe ai si fa utai a o lo no fo o i Samoa le hanga do fa mai taimi e ia la to o manuia o le o company o lo ngalu a o nisi o sio tatu tunu makuama i mau le taimi o ngale a ele ke a company nai i tausinga o tatu tangata ia malo ia te utoro i ngalu fa mai taimi ia o le to amalu le ati poti mai Samoa ia te tonu le nganga foi le so lima ka usanga o le ale mawhainga koe o Australia
longo winga po le lava lo ko fiari Australia 5 tau sanga o le ale mafai ai ona e toe tu vai Australia se ilonga la vai mai ia tu langa fasalanga le wa le la ki poki mai io le fa fonga le tunu ia ai le tu wa foi na inicio malanga mun muri mai ia se tatu atunu ia wa onga tanga iai matilo iai fautua fa so ifo matua fautua iai la ulia tua lalo fa apeto te sila ifo fa le tonu tu langa yo fuanga o lo to wapi ai saure tu pe mau ana le lua so fa nga pe tonu to no moko o mai la ulia tua lalo to foi mai Samoa talo sanga to fa foi mai o to Samoa kali ai le la ko ai o to so la ese mai to apitanga ono tu langa foi le ile ia fale tonu wa yonisi malanga le lumana i pe fa pe fia lu si ainga ia ai mai sele tu langa foi le ile fale tonu wa yo lo waru se fala velave ia pe mau foi se fa manuanga mai no yo ainga te lu atu te no o mau yo ia le la fale komu i o ngol fa mai time ia mako usu mangi kaya mala fa ayo mako usu mangi kaya mako mai do piki mai marisika mai kiki harga mai kiki so on makuafa komi ya ya sawar ko mal pa mai lo wakari mai de ukura kusi mai por ka vale dengan bomba kurbo mako pa mai lo mai kiki da lau o ka on makuafa komi ya mana ngadi pa mai lo wakari le kusi mai por ka de kiki wakar ka vale Jesus is my anchor yo Jesus is my anchor. Oleh ngoanga na ko si porka ale dengan buah ko mako. Pa mai lo malo kali ipon halal pasamo. Ai pung nga mo parang malalay kiki de ale ngam ko piki mai kamau na mambal de ai. Pa so sa au sore awala mai. Jesus is my anchor. Ai kusi mala ko kaula ya kafa yo le anchor ya ole kaula Foi le wing ole upura kusi ko riskava. Woi ala le fa ko fa mai kala la ko mala. Pamaya so le foi ngofia fa Samoa pamai lo malo kali ole ala pamai ala fa mai o Yesu lo pe pasus o Yesu lo pe pasus yo le ma fa favor ka mai na pawana le mega ke lo le mega ole enka o le pe pasus yo na pawana le mega ke lo le mega ole enka o le pe pasus enga ke le no le mega ole enka ise iyo ma fau ka biki manuta le ina le yaso ile tapu inga fo yaso tatu watunu ina matua matutua lo no fo fale ya matapu ya fo ina lo fo ibao ne tatu alo mafanau i te ngai fo magaruega ya mai se na fanau lo ya itono potua onga ia ile o tawino le mafau le poto pe ona ya ni la lag ya ai angare leile tua pa manuia le tua i popa o bole le yas ya ai bawa foi se manuia le ni fata wa tato pelo i se taimi ile fia nane ya foi stato tala ai ora auto ti te famos no ole ase tu langa o ia nei mata u mana ya foi sa tato ki fala un longo ai le lama ya so ya pe bo mai se sita e mo se tato tala ai manu tela ina le aso il va fora tu no passa i foi ya